que vous cognez contre le mur des mots. Venez plutôt tourner avec moi. Je garderai de vous la nostalgie platine d'une poupée tailladée par les larmes, ou bien l'écho d'une sonatine ponctuée de claquettes dans la tiédeur d'un sunset. Vous faites rire, et c'est déjà pas ce bon. Cela, Léa, s'il s'agissait d'éole, serait-ce votre clé de sol? Oh, vous vous roulez dans les mots comme d'autres se roulent des joints. Rien à cacher, j'en suis accro comme tous les vrais joueurs. Les mots sont des jongleurs qui apprivoisent les ailes du vent, déchiffrent les chuchotements des hommes, parfois même arment leur colère de torches vives. Ils font surgir des élans d'innocence dans la honte avalée. Mettez un cran d'arrêt à vos divagations. Sous l'innocence, il y a toujours du blanchiment. Il faut bien que les mots nous éclairent, que nous trouvions le goût du désir et de la folie. Et comment traverser ce désert d'ordure? Il faudrait les yeux du ciel sur la mer, lire et relire les traces sur les pierres, écouter ce qui plie et qui ploie, et surtout ne plus s'apesantir sur nous-mêmes.